Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci rɔɔdɛ mat ja̱ŋ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kä bia tuɔl lɛl yɛl ɛ wä nɛŋ ni rɔ a wä ni jiɛɛkɛ. Nɔmɔ go̱r ɛ bia ka̱p cuɔ̱ŋ. Ciɛ mi gɔaa. Ɛ kui̱ mɔ bä pek ɛn gua̱a̱mɔ. Ka bi kɛn te lä thi̱n kɛn ji̱ wec. Bi kɛn ɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan mi la kɛn a län nyinkiɛn. Ɛn jɛ ɛn kui̱ mɔ a jɛn ɛnan dee pek thi̱n ɛnɔ. Amɛ dɔ̱diɛn ɛ election. Election kä Ethiopia ca tok ɛ walɛ. Election kä Ethiopia. Ɛ jɛn election duŋ wec kɛɛliw. Cuɔ̱ŋ ɛn kɔm ni diaal. Ɛn mi dee la Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy naath te kä Ethiopia. Wuni yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Liɛŋ mi a guam. Raan la ŋäc rɔɔdu ɔ ji̱n ŋa. Ji̱ raan bi rɔɔdu ŋa̱c ɛ wä ɣän ŋa. Nuɔ̱ɔ̱r interest first mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r la gɔ̱a̱r ɛmɛ bä wä Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. Gat mɛ la gɔ̱a̱r ɛ jɛ nɔ ŋu ci dee la guic mɛ wur di̱i̱t mɛ ŋu la na gɔ̱a̱r ŋɔ̱ɔ̱ŋ na Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam, Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam, Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam ɛ lɛ ŋu. La̱nyɛ na kɛ Nuɔ̱ɔ̱r nu. Nuɔ̱ɔ̱r la̱nyɛ na kɛ jɛ. Tëë ram mi la̱nyɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ Nuɔ̱ɔ̱r nɛ. Ɛn nyuɔ̱th ni yɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r jɛn la min nhiam. Kä jɛn ɛ näk kɔn, kä jɛn ɛ nyiɛɛr kɛ kɔn, kä jɛn ɛ näk kɛ kɔn. Ɛn täämɛ bia wä jaŋ ni ba̱r kä jaak pa̱a̱th yɛn nɛy ti ŋuan ɛ kɔn thil ram dee yɛ mɔ joc kɛ bo̱o̱ti. Yɛn ji̱ Ethiopia la Nuɔ̱ɔ̱ri te kä Gambɛlɛ region thil ram mi dee yɛ mɔ joc kɛ bo̱o̱ti. Kɛ ŋuan ɛ ŋuan kɛ yɛ ciɛ ŋuan ɛ thia̱k. Bia moc kɛ til ɛ te. Bia moc kɛ til. Bia moc kɛ til. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bi ba̱r ɛ naan ɛ bɛ pa̱a̱th. Bär kɛ ni da̱a̱ndi. Bär kɛ 800,000. 86. Yeah, 86,000. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ 40 kam thousand. Kä tëë ca gɔ̱r nɛ tɔ̱ dee kä joc, dee kä joc raan. Wunɛ raan böödɛ la käm raandɛ böönikun tɔ̱ raan la yor inɛ kä raandɛ. Ko̱ŋä yɛn mi tuɔɔk ɛ täämɛ ɛn ɣöö lia̱a̱ndan ɛ tekä Gambɛlɛ go̱r ɣöö bia ciɛny yɛn thil ram mi bia ciɛny. Mi yɛ tuɔɔk ɛ täämɛ yɛ tekɛ mi yɔal i̱ bo̱o̱ tiŋ i̱ ci ben. Kä yɛn ŋuan yɛn ɛ jɛn taamä la majority ɛ ya nyuɔɔth ɛn ɔmɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th la majority ɛ jɔc thi̱n ɛ ɣöö na yɛ ti̱i̱ kɛ majority. A yɛn wuni ɛ täämɛ bo̱o̱th ca tuɔk ɛ walɛ. Ca tuɔk ɛ walɛ. Ɛ yuɔr yɛn ni ɛ walɛ raan la yur raan ɛ kä. Raan la yur raan ɛ kä. Täämɛ bi tha̱a̱ŋkun wä jiɛɛn wä kɛn yur bäärä kä. Bi tha̱a̱ŋkun wä jiɛɛn wä kɛn yur bäärä kä. Bi tha̱a̱ŋkun wä jiɛɛn wä kɛn yur bäärä mi yɛ kulɛ wä näk run. Bo̱o̱du ba yɛ wä näk kɛ jɛ. Bo̱o̱du ala bo̱o̱du mi ci yuɔr bi ba̱a̱r wä pa̱a̱th kɛ jɛ bɛ ji̱ bɛ näk. Ala tiɛɛl. Tiɛɛl. Kɛ do̱r dɔ̱diɛn gɔaa ni jɛ wä bi tekɛ tiɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ lɛ do̱r ti kɔ̱ŋ ci ma nɛɛkun. A kui̱c ɛmɔ. Raan ɔ gɔaa cä yɛ ner yɛn ɛ pay bɛni. A yɛn ɛ raan bo̱o̱dɛ a yuri jɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö bär ŋäc yɛn ɛ yäŋ cia bär yuri kä bɛ yɛ bɛ näk run. Ŋäc yɛn ɛ ni gɔaa kɛ ɣöö bär thilɛ ɣöö i̱ ciɛ lät kä mi gɔaa, ciɛ lät kä mi gɔaa jɛn ji̱ ram ɛ kɔn ɛ näk kɛ nhiam. Yɛn nɛy ti ŋuan ɛ kɔn ca yɛ gɔ̱r dha̱a̱r i̱ ɛ la wä kɛ kɛ yɛn number one kä nɛy ti ca gɔ̱r kä bo̱o̱ tiŋ cä jek. Kɛ yɛn 40 something, 400,000 folk bär kɛ 86,000 kä rɔɔdiɛn. Thilɛ kɛ luɔt ni kä diɔ̱ɔ̱k ku yɛn kɛ double ni kä diɔ̱ɔ̱k. Cien kɛ dee lat kɛ ma jaŋ ni ti kɔn ŋun ni ti kɔn kɛ yɛn nɛy ti nhiam yɛn nɛy rɔɔdiɛn yɛ joc raan ɛ ba bo̱o̱ naŋ ɛ yɛ. Kuɔnɔ wuni. Ɛn mi ci la̱t ɛ ji̱n mi ciɛ la̱t ɛ jiäk la näk ɛ ji̱. Ɛ cäŋ ɛn yɛn kuth gueeni kɔn mi ci duun wä nööŋ la ji̱ ben ɛ näk ɛ. Dit ɛ ba run nööŋ ɛ ji̱n ɛ dɛɛmɛ kä dee ji̱ bɛ näk run. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ dee ciɛ baŋ. Nuɔ̱ɔ̱r cäŋ jiäk ɛ ciɛ ŋu cɛ dee jiäk ɛ bɛ cärä kɛ juɔ̱r. Cɛ dee jiäk ɛ bɛ ciɛ bar. Cɛ dee nuɔ̱ɔ̱r mi dee jiäk ɛ bɛ cärä kɛ bar. Kɔmɛ lät bärɛ ɛn täämɛ cia nɛn yɛn diaal. Mi lät bärɛ ci raan bar dee yurä kä mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi cuɔm. Mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi cuɔm mi cuɔm mi cuɔm ci bar dee yurä kä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dee ciek ɛ naan ku joc kɛ jɛ dee ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dee yɛn bi̱i̱ mɛ naŋ kɛ jɛ täämɛ bi̱i̱ mɔ ɛ bi̱i̱dun ɛ täämɛ. Kä bia pal wä kɛ nyin ti ilikun. Nɛmɛ gɛ jiök, nɛmɛ gɛ jak, nɛmɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱n, nɛmɛ gɛ ciɛ nyɛ ŋuɛn, nɛmɛ ŋu kɛ nɛ ciɛ ŋu. Ciɛ ca̱a̱ny kɛ ŋu kɛ ciɛ thiëëk. Wut dho̱ri kɔn diaal cɛ dee ciɛ wut bär. Kä ciek mi nyadan cɛ dee ciɛ nyɛ bär. Ɛ cäŋ jiäk ɛ ciɛ ŋu. Kɛ ɣöö bo̱o̱ ti ŋotdɛ tuɔɔk yɛn ɛ walɛ kuɔlɛ wä wä määrun. Ji̱n ɛ bi ŋa̱t i̱du, ji̱n ɛ bi bo̱o̱du ka̱m jɔ̱rni. Ji̱n ɛ bi bo̱o̱du ka̱m jɔ̱r, ji̱n ɛ bi bo̱o̱du ka̱m ba̱r ba i̱ kulɛ wä näk ɛ jɛ. Ŋäcni ɛ bo̱o̱du mi bi ka̱m ba̱r ɛ jɛn ɛ bi kulɛ wä näk ɛ bo̱o̱dɛ mɔ. Kɛ ɣöö ba̱r ɛmɔ wɛ wä pa̱a̱th bɛ ku wä lät ɛ la ba̱r cäŋ ɛ dɔ̱ŋ bɛ ji̱ bɛ näk. Ram la thil ti yɛlɔ, ram la thil ti yɛlɔ kɛ dhɔr yɛn, ram mi thil ti ŋuan ni ci nɛn, thil ti jiäk ci nɛn, mi ci ti jiäk ŋɛn la ti tiɛɛl. Yin mi ci jal rɛy juri, la ŋäc jiɛ gɔaa ni dhɔrun. Mi ci jal rɛy nɛɛni kɔŋ, dhɔrun thil mi te kui̱dɛ kui̱ mi. Nɛɛkun thil mi te kui̱diɛn kui̱ mi. Yäŋ ji̱n ci wä rɛy ŋuni bä, thil mi ci rɛy nɛɛkun. Min ɛ la̱r yɛ bo̱o̱dikun ɛ walɛ tuɔɔk yɛn ɛ walɛ bo̱o̱ tiŋ ɛ wä määrun wuni a bä ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kä guɛcɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri gɔw ti bi yɛ luäk. Cuarɛ guic tin kɔn ni lɛ yɛn a guic tin te ta̱a̱ di̱i̱n da̱a̱n cuarɛ kɛ yurä kä yurä ni nɛɛni com ni guic yɛn ɛ bi yɛ luäk. Kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ bɛc bɛc ɛmɛ yuɔrɛ ni kɛ kä. Ruac ɛmɔ jɛ ruac dee lar yɛ yɛn ji̱ Ethiopia. Ala bo̱o̱t kɛɛl juɔc kɛ naakɛ jɛ. Ala ŋuan bo̱o̱t juɔc kɛ naakɛ jɛ. Gat kä ta̱a̱ cäŋ bäär ɛ naath ɛ ɣöö di̱t lɛ wä jaŋ ni bäär kä jaak pa̱a̱th ji̱ nuɔ̱ɔ̱r gat dee raa ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ni ji̱ li̱r nueer. Li̱r nueer. Kɛ ɣöö ti lät bäär kɛ ti ciɛ ti dee bäär lɛ wä kam nhial kɛ. Yɛn majority dun kuɔl ɛ lot ni ŋu ɣöö lɛ yɛn a majority ŋu mi lotdɛ lotdɛ ni ŋu. Gat ram mi thil tiɛɛl kɛ wecdiɛn ciɛ raan mi ji̱n thil i̱ tiɛɛl ɛ thilɛ ji̱ dun ɛmɛ mi la laar in ɛmɛ ɛ wecda ji̱n ciɛ ji̱ raan. Ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ yɛn diaal, ciarɛ jɛ yɔ mi wiɛ wä ji̱ lɔŋ ya ciër ba wä jäk kɛn mi̱eth in järä ni ti kɔn. Kɛ wä ba raan kɔk in järä täämɛ ba bar wä yurkä ba raan kɔk kɛ yio̱w ti tɔt 100 kiɛ 1000 ba bar wä yurkä kɛ kui̱ in järä kä. Kɛ ɣöö ŋa̱t yɛn mi cɔal injera gudai ɛn thɔŋ ɛmɔ injera gudai. Duŋ in jɛrɛ guday ɛmɔ mi cä liŋ ro̱l bunyni tëë wi̱i̱ yal in jɛrɛ guday. Wuni thilɛ mi ci kuändu ti riey jek ɛn ɛ taam. Kä bärɛ ti näk kɛ naath mi gui yɛn kɛn tɛmɛ mi lät kɛn ɛ lät kɛn ni jek ɛ la thuɔ̱k cuarɛ wä duundiɛn mɔ. Cuarɛ wä duundiɛn mɔ cuɛ ji̱ ram mi kap ba̱a̱r nhial ceri kɛ ram mi ci ŋu lɛl. Ji̱ ram mi ci ba̱a̱r kam nhial ceri ram mi ci ŋu lɛl. Ji̱ ram mi ci ba̱a̱r wä nöö nhial bɛ la kuäär ji̱n ceri kɛ mi kini wä nuɔ̱ɔ̱ri kini kɛ näk ji̱n kini nuɔ̱ɔ̱ri näk. Ji̱n wä ji̱n ci te näk nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱k kɛ Gambɛlɛ kɛ liw refugees amäni Ethiopia citizen di̱t wä ci te näk diɛn. Ram mi wä bo̱o̱r ɛ yuɔr ba̱a̱r ba kɔn ɛ jɛ ram mi ba kɔn näk ɛ nhiam cieŋ mi wa wä nak ɛna liɛŋ ɛ ni gɔaa ji̱n Kuoth wec nua̱r mi liŋ i̱ jɛ ram mi bi ba̱a̱r yuri kä mɔ bi ba̱a̱r pa̱a̱th cieŋ mi wa na näk a nak ɛn i̱ jɛ. Ji̱n Kuoth Nhial kɛ ɣöö la liŋ inaath, la liŋ inaath kɛ ɣöö ti thi̱n. Bäkɛ lam kɛn ji̱ Ethiopia tɔ̱. Ram mi wä ba̱r wä yuri kä bi ba̱r pa̱a̱th cäŋ wa na näk a kɔa näk ni kɛ nhiam. Kɛ ram mi kui̱ ŋɔak ram mɔ ci ram mi com, ci ram mi com ram mɔ ci ram mi com. Ram mi kui̱ lia̱a̱ nɛɛni kiɛ. Ɛn ɛmɔ ɛn ba ku guic yɛn ji̱ Ethiopia mi te yɛn ŋäc Injɛrɛ Guday. Wuni palɛ duŋ Injɛrɛ Guday ɛmɔ thilɛ luɔt Injɛrɛ tëë thi̱n ni mëë dan ni kɛ ka̱n a ni kɛ mëë tuɔɔk ɛ Ethiopia cä pay tuɔɔk ɛ Injɛrɛ tëë thi̱n ni mëë tuɔɔk ɛ Ethiopia ken ni thuɔɔk. Injɛrɛ ni la thalɛ kɛ walɛ bikɛ la thuɔɔk bakɛ lath wuni bikɛ la tɔɔr wac kɛ wac dhaat bakɛ lɛ lɛl bakɛ nyɔk ɛ that. Mɛn in ji̱ rin tia̱a̱ ba jek thaari di̱t kä wä nyɔk jek cu rɔɔdu moc kɛ thaar kɛ wä ba i̱ kɔk kɛ yio̱w ti 1000 kä rɔɔdiɛn. Ba i̱ jiök wä mäni kɛ ca̱a̱c wä mi̱ni kɛ kuän ni bi wä bɛ yurä kä. Tɔ̱tɔ̱ kɛn la la̱t kɛ kä bo̱o̱ ti ŋa̱cɛ kɛ bo̱o̱ ti ŋa̱cɛ luɔtdɛ. Tiath inɛ kɔn la̱t mi guic yɛn nɛ ruac nɛ inɛ nɛ ci nɛ te thi̱n ɛ kɔm pɛy ni tɔ̱tɔ̱ ŋäc nɛ luɔtdiɛn. Inath ɛ kɔakɛ yio̱w thi̱n. Nɔmɔ jɛn daanɛ dee cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn ɣöö yɛn a be careful. Be careful. Ɛn jɛ ɛn. Mɛn dɔ̱diɛn. South Sudan. South Sudan. Ɛn täämɛ ji̱ raan mi kuc a guic ji̱ South Sudan. Mi kuc a guic ji̱ ram mi la raan South Sudan. Guic ji̱ di ji̱ raan guic la guic ji̱ la ji̱n ko ji̱n ji̱ citizen South Sudan a ji̱ wi̱i̱ni kɔŋ kɔ pɛl. Ji̱ ram la citizen South Sudan. South Sudan guic la guic ji̱ guic ji̱ di täämɛ. Ala piecɛrɛ, ala piecɛrɛ, ala wädɛ nhiam, wä na nhiam thi̱n. Guic ji̱ guic ji̱ täämɛ. Tëëkɛ piecɛrɛ täämɛ, ɛ wä jɛ mɔ. Wec mi la̱tkɛ ti jiäk thi̱n. I̱ kä wa ca lar. Ci raan wä ruacɛ i̱ la̱rä jɛ nɛmɛ jiäkä ba yiɛn. Yieen kɛ na ba. A wec ɛmɔ mi guic yɛn ɛmɔ a wec ɛ puc, a wec ɛmɔ bɛ tool ɛ puc bia nɛn wëë nhiam kɛ jɛn kuäär Salva Kiir. Kuäär Salva Kiir mɛ ji̱ ram mi tek kä kuäär Salva Kiir ciɛ ji̱ ram mɔ rɔ kathar. Ji̱ ram mi ji̱n inɛnɛ ɛn kuäär Salva Kiir ɛn bä support ciɛ mi la lo̱o̱l a wä kɔn jɛ support ikɛ ɣöö ba kɔn min joc kɔn diaal ciɛ ji̱ ram mɔ rɔ kathar. Salva Kiir derɛ mɛ wec ɛmɔ dee ɛmɛ rial kä mäni dee ɣɔw guut. Ci wec ɛmɔ gɔaa jɛ jiɛn. Ji̱ Warap ken kɛ cak la kua̱r ji̱ Warap. Warap kɛɛliw kɛɛliw kɛɛliw. Kɛ ji̱ akil ji̱ cam cam. Kɛ ji̱ kuan bäth thilɛ kɛ mi tɛkɛ ji̱ Warap kɛn diaal mäni mänkiɛn mäni gaatkiɛn. Cikɛ naath. Niɛn mi ɣän raan Warap dee rɔ ŋot ta̱a̱t dee rɔ ŋot mi ɣän raan Warap ci dee ɣän mɛ wa raan Warap ta̱a̱t. Namɔ ala wec cɔal i̱ South Sudan a wec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, wec mi riɛŋ riɛŋ, wec mi tekɛ da̱a̱p, wec mi tekɛ liɛth, wec mi tekɛ ti diaal ti Kuoth kɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëë ca cak kɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë cak ɣɔw ka thi̱n kɛ diaal. Ala tëë ti Kuoth kɛ la̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi human being tëëkɛ kɛ. Kakä South Sudan thilɛ mi thil. Thilɛ kɔn mi thil kä South Sudan. Wi̱ny mi thilɛ mi thil thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. La wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci dee mi maath ɔ pi yiëër. Yiëër ɛmɔ, yiëër, yiëër, yiëër ɛn jäl, riëë bɛ ri. Ala yiëër ci pi dee maath thi̱n di ri li̱w. Kä kɔn math kɔn ɔ pi yiëër. Kɔn ɛ yɛ Kuoth kɔn moc ɔ pi di maath kɔn kɛ yiëër. A thilɛ waja, a thilɛ mi jiääk. Ala kɔn ka maath inɛ, a bi maath, a thilɛ mi ji̱ luɛŋ thi̱n. Pi̱t gɔw, pi̱w ti cɔm cuɔɔm. Ala ley wec muɔ̱ɔ̱n diaal, ley diaal, cɛ kɛ la̱th wi̱i̱dan. Ley diaal, ley diaal, animal diaal, cɛ kɛ la̱th wi̱i̱dan. Cɛ mi la cɔal i̱ rɛc diaal, cɛ kɛ la̱th wi̱i̱dan. Cɛ mineral diaal, mineral i̱ te piny, da̱a̱mni kɛnɛ ŋuni kɛ liɛth kɛ ŋuni kɛ uranium kɛ ŋuni, cɛ kɛ la̱th wi̱i̱dan. Cɛ jɛn diaal cɛ kɛ la̱th wi̱i̱dan. Cɛ jiɔm gɔaa cɛ la̱th wi̱i̱dan. Cɛ mun gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, la mun gɔaa ni jɛn. Mun la piɛth kɛ ŋɔaani diaal, cɛ la̱th wi̱i̱dan. Thilɛ mi kɛn a la̱th. Thilɛ mi kɛn a la̱th wi̱i̱dan. Thilɛ mi thil kä kɔn, ciɛ kɔn ɛ dee can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ dee tuɔɔk. Tha̱a̱ŋ nath ku kɛ lɛ pi̱eth kɛ kɛmɛ kɔli. Kua mɔn ɛ wä lɛl kɛ kɛmɛ kɔli kɛ ɣöö bi nyinkiɛn kulɛ ciɛk. Kä kɔn thilɛ kɔn kɔn mi go̱o̱r kɔn. Kä kɔn kɛ liɛth, liɛth dan jɛ liɛth di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ca dɛn, ca dɛn mäni ruɔ̱n bi. Ba bä nyɔk ɛ dɛn bä. Kɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ mi ti duɔ̱ɔ̱r kui̱ latdɛ. Mi ti duɔ̱ɔ̱r kui̱ latdɛ ca wee nhiam. Ca rɔɔda kuɔɔy ca wee dhaar mi kui̱ lat duɔ̱ɔ̱rä. Cikɛ kɔn ɛ dee mɛ can. Can kɔn ɛ kui̱ ŋɔaani. Ku ram kui̱ ŋɔak la canɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ba bi den mi kui̱ ŋɔak la cani. Can ciɛ ram mi dɔ̱ŋ cɛ thil ram mi ci Kuɔth cak ala can. Ram mi can ɛ ram mi kui̱ ŋɔak mi kui̱ mi lätdɛ. Mëëdan wi̱i̱ ɣän a bi Kuoth käm nɛ wecda, Kuoth käm ni nɛ wecda. Kuoth käm ni nɛ wecda, Kuoth käm ni nɛ wecda. Mɛ dee na dɔɔr kɛ yɛn dämɛ nɛ dan bun a kɛ pal, Kuoth käm ni nɛ wecda, Kuoth lo̱n ni nɛ wi̱i̱da, Kuoth lo̱n ni nɛ wi̱i̱da, Kuoth käm ni nɛ wecda. Mɛ jɛ Kuoth ɣɔn ka̱m kɛ wecdiɛn ɛ. Kenɛ tɛk kɛɛr kɛ jɛ. Kenɛ kɛ bɛ tɛk kɛɛr kɛ mëë jɛ Kuoth kenɛ thiec kɛ Kuoth. Kɛ Kuoth riɛ thiec käm ni ɛn ɛmɛ mi ken yɛ wä rial kä dee lɔcdɛ jiääk dee luɔc jɔk. Kuoth puɔ̱nydɛ la thiec kɛ jɛ kɛ ɣöö ni guur mi cɛ ka̱m ji̱ diee bɛ rial kä cɛ ji̱ dee ka̱m mi bi wä yär. Ɛ täämɛ wec in daan ca wec mi jiääk, wec mi riäŋ riäŋ, ca wec mi can. Kɛ gabaliɛ kɛ lo̱k ram a lo̱k ŋak ŋak. A kui̱c ɛmɔ kɔn cuanɛ support ni Kiir Mayardit mi thil luɔt. Ciɛ nɛn ku Kiir Mayardit support kɛ yɛn nɛy ti kui̱ni tëk South Sudan kɛ ɣöö Kiir Mayardit ciɛ wun mi dee support. Ciɛ wun mi dee support. Kɛ ɣöö jɛn cɛ wä cɛ däk. Cɛ wä cɛ däk kɛ gabaliya. Cɛ Junub ni jakä nɛy ti ti näŋ rɔɔdiɛn ti ca rɔ lo̱k mëëdan. Thilɛ nɛy ti la nyieny kɛ ko̱r ɛmɛ ti lo̱k rɔ kɛ lo̱k ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ala lo̱k ɛ di̱i̱t ɛmɛ thilɛ jɛ kä kɔn ɛnɛ. But kɛ ɣöö ca wec ca ben yath piny jiäk. Kɛ ɣöö wec dee te däk di, wec dee te jiäk di, wec mi wa yath piny kɔn ci ŋak. Ala ɣöö i̱ kɔn i̱ Ja̱a̱ŋ Council of Elder. Ja̱a̱ŋ Council of Elder. Kɛ cɔl kɛ ni Ja̱a̱ŋ rɛy wec. Derɛ kulɛ gɔaa di. Kɛ kui̱c ɛmɔ a ji̱ ram mi ku Kiir Mayardit support ci South Sudan ci ɛ nhɔk. Ci South Sudan ciɛ nhɔk. Kä ji̱n kui̱ci ŋɔak. Kui̱ci ŋɔak kɛ ɣöö wec dee cɔal i̱ Kiir Mayardit. Ciaŋädan cɛ lät kä South Sudan. Ciɛ mi ba mäl pa̱r wec. Ca bi pa̱r wec amäni guut ɣɔaa. Mindan ciɛ ruec. Ciɛ ruec mindan azabä kua azabuni na kua ciɛŋ mi naath jiäk. Kua go̱r ɣöö bi na nɛ ti ci dak. Dak ɛ tuɔɔk ni kä Nyanya One mɛni tɛmɛ ŋuɔ naath thi̱n. Ala wä Kiir ba dhil joc. Kiir ba dhil yi̱k joc. Ba go̱r ɔ ba joc. Ko ala kumɛ Kiir go̱r ni juc. Kumɛ Kiir cɛ go̱r ɔ tëëk ti ba lɛl kɛ ni ŋuni thilɛ mal ti go̱r ni ba joc ni jɛ. Kɛ ɣöö dictatorship. Ala dictatorship ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛn guic yɛn. Dictatorship. Ti ji̱ ka tëk lɛ yɛn tëk. Ɛn dictator ɛmɔ ɛ cɛ li̱w. Kiɛ tëk mi ciɛ joc. Dictator diaal a juɔc kɛ ko̱r. Thilɛ mal. Thilɛ mal mi la la̱t kɛ dictator person ɛ bɛ wä. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Nɛr yɛn ɛ pay bɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ Kiir ba juɔ̱ny jɛ kɛ ko̱r. Mark my word, Kiir thilɛ mi biɛ luäŋ, thilɛ mal mi biɛ luäŋ, kä thilɛ mi biɛ luäŋ. Kɛn ji̱ go̱o̱k, ji̱ cɔal ji̱ Warap ti kɔn. Ciɛ ti bi ruac liŋ ba juɔ̱ny kɛ ko̱r ba kulɛ kap kä nakä kɛ. A jɛn bikɛ luäŋ. Ba mi rɔ diɛn yɛn nɛy dee kɔn dee diɛɛr nɛy nɛy tëëkɛ mi la cɔal i̱, mi la cɔal Ateny Wek Ateny i̱ cɛ wä kä Europe. Ateny Wek Ateny wuni wek wuni jɛn kä holiday. Cua rɔ̱dun moc kɛ lɔ a lɔr ca nyuur a dhɔr a dhaat thilɛ mi ni gua̱ ni ja̱l cɛ jɛn. Ni gat ɛ wa wek go̱o̱r dhaat gul gat ama go̱o̱r jɛ dhaat. Koro̱l ka wa ɛmɛ tëë ram mi dee kac ba kac dee ji̱ go̱o̱r a puc. Ɛmɛ cä raan ku nɛn ɛ wi̱c ɛmɛ dee wɛ. Ram mi jɛn i̱ ben ɛ go̱o̱r dee ka̱n i̱ withä nɛmɛ dee go̱o̱r ɛ bä kɔn ɛ yɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ withä ɛn gua̱a̱mɛ. Ram mi ci ben kɛ wi̱c ɛ da̱a̱ thi̱n ɛ go̱o̱r ɛ. Dee kɔn dee go̱o̱r i̱ jɛ ja̱a̱ni dha̱a̱du dee ka̱n i̱ withä mia̱a̱ thi̱n na withä yɛn raan ɛn ku la mɛ tɔ̱ ta̱a̱ with mi gɔaa lɔ̱ŋ dee kɔn ɛ yɔ̱ɔ̱t kɛ jɛ kɛ yɔ̱t ɛn gɔaa. Ni ɛ wi̱c ɛmɛ. Cɛ dee fät. Kɔnɔ Jɛn a tɛny tɛmɛ wa yäŋ ni jal bä jɛ wi̱c a jal lar ni a community kini wi̱thin cuarɛ wi̱dun bäk yɛn ɛ ti kɔn tin cä lar yɛn ɛ wä wun yuarɛ wi̱dun bäk. Wurɛ bä ni jɛn holiday dɛ. Thil ram wee bä go̱o̱r kä yɛ cuarɛ a dual a lɔrɛ wi̱i̱ a kɔn mɔ dual mi di̱i̱t ni ɛn mɔ duɔrɛ. Kɔn ji̱ media ti ka dual mi a la tɛk kɔn i̱ gat kä min ji̱ mec ni cikɛ dual kä tekɛ waŋ ko̱o̱r kɛ mec. Ŋuɔ ji̱ media dual kɛ dual mi di̱i̱t ni ɛn mɔ. Ɛ yiëë ba na bɛ go̱o̱r ɛ ba na kɔk. Ɛŋu mi ci yɛn ɛ nɛy ti thil luɔt ɛ na nɔ. Yɛn ji̱ media. Yin ci rɔ ŋäth, ci rɔ ŋäth kɛ ɣöö ɣän ɛmɛ la̱tdä mɛ la̱tdä ni jɛ la thuɔ̱k kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bi wec gɔaa. Te ma teny cuarɛ diɛɛr kɛ jɛ yɛn ɛ ti kɔn tëë diɛɛr kä Europe tëë ka teny mi na bä go̱r a teny ɛ tɛmɛ ni ɛn jɛn ɛ wa ni ɛn jal cɛ ku cak jal dhaatu. La muɔc kɛ yɛ kuän mi tɔɔt ɛn gat ɛnan kɛ ɣöö jɛn bä ni jɛn ben jɛn ŋä holiday. Lɛlɛ lɛ ben kɔn raar Jubɛ mi naan ciɛ wec mi gɔaa ci thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n ni na wäŋ wäŋ ni na lɛ wäŋ wäŋ lɛlɛ ben lɔ̱ŋ ni jɛ. Kuɔn Jubɛ jɛ jiökni mɛ thar kä jɛ ɛ thiec ji̱n wi̱c mi di̱i̱t ɛ thiec ji̱n mi di̱i̱t ni jɛn mi jɛ na rɛydɛ yɛn na kɛn yɛn a liŋ. Cu latdä jɛ ni nɛy. Ci naath ɛ kulɛ bä ŋa̱c ɛn tɛmɛ ruac yɛ cä lat i̱ ɛ thuɔ̱k. Wä mɛ dan yɛn a jiön ɛmɔ ɛ thiec ji̱n mi di̱i̱t ɛ wec mi ɛ thiec ji̱n mi di̱i̱t mi jɛ na rɛydɛ. Rɛy mɛ ka̱n ɛ kɔn lan ni run ɛ tëë kɔn ɛ ka̱n ɛ ni ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ wec ɛmɛ i̱ gula thiec ji̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ a tɛny yɛn nɛy ti kɔn tëë rɔal tëë kɛ a tɛny mi bi na bä go̱o̱r cuarɛ diɛɛr. Thilɛ a tɛny mi te ram mi go̱o̱r ɛn täämɛ. Ni ɛn jɛn bä dee guic ca go̱o̱r jɛ mi cɛ ku del ɛlɔ̱ŋ dee guic ca go̱o̱r dee moc ko̱t teni mi di̱i̱t. Ko ram ci ben ni ro̱o̱l ɛmɛ cu dual kɛ jɛ moc ɛ ko̱t teni mi gɔaa ba yɛ min käp ɛ bol i̱ biɛ bä jiök kɛn ti näk naath wi̱n mi jɛn cɛ ben ni ɛn thɔŋ ɔ biɛ bä näk. Ba jek ɛ puc kɛ kɛ na̱a̱k naath in näk naath kä Jubɛ. Kä cɛ ben ni ro̱o̱l ɛ diri ɛ päl. Can ki̱rɛ yɛn nɛy tëë dual i̱ tëë ka tɛny mi ci ben ni kɛ bɛ na bɛ go̱o̱r kä Europe cuarɛ wi̱dun bäk. Cä la̱r yɛn i̱ cäŋ ëë wuni cuarɛ. Cä la̱r yɛn i̱ cäŋ ëë video dämɛ lan i̱ cäŋ ëë cuarɛ wi̱dun bäk. Ro̱l kɛ wa̱a̱ ɛmɛ tëë ram dee ben ɛ puc i̱ bɛ ji̱ bɛ garɛ. Ram mi ken ro̱l kɛ wa̱a̱ liŋ ɛ gɔaa nu. Ji̱n ro̱l kɛ wa̱a̱ ɛmɛ mi kiɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɛ ŋäc ji̱ jɛ ɛ gɔaa ciaŋ ɛ te thi̱n. Ni dual kɛ raan ram mi dee dual ɛ ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö derɛ ben ɛ ji̱ bɛ bär kɛ mac ɛ tup ɛ jɛ ram ɛmɔ kä rɔaadɛ. Ku dee raan ben dee ji̱ baŋ dee ji̱ bär, yes, dee ji̱ näk. Lakin cu ɣöö tëëkɛ mi dee raan ɛ lɛl ɛn gua̱a̱mɛ tëë mi cɛ ji̱ lep luk bä dee yɛn wä luk. Kä lɛl ɛn iŋu thilɛ mi der lɛl thilɛ mi dee bɛ naŋ ɛ ro̱o̱l ɛ ba naŋ ni kä Africa. Can kidɛ ca la̱r yɛn i̱ cäŋ i̱ kään ta̱a̱ ba nyɔk ɛ lɛr yɛ ɣöö a teny yani jɛ lɔ̱ŋädɛ. Camɛ ni kuɛndɛ jɛn bä cɛ cuuc kɛ guec kɛ waŋ kɛɛl kä Jubɛ. Lɛl ɛ lɛ mɛ guic ni ɣöö ba waŋdɛ bɛ moc kɛ mi la cualɛ. Ŋa̱t ɛ mia̱thi̱n. Cataract. Mia̱thi̱n la la̱thkɛ bi kulɛ guic ɛ jɛn ɛ bɛ la̱t cuarɛ wä bäni jɛn kä i̱ tëë nɛy bɛ ben go̱r. Tëë yio̱w ti gɔw ti ɛ jiäk kɛ ɣöö ya kuany la wudhi̱i̱r go̱r ɛ ba waŋdɛ bɛ moc kɛ mia̱thi̱n mi a la la̱thkɛ ti̱i̱ ji̱n i̱ bi guic kɛ ji̱. Ɛ yɛn dɔ̱ŋ ɛ bäni jɛn ɛ bɛ ben go̱r ɛ na kɛ kac bɛ ben rial ɛ waŋdɛ kɛ. Kɛn yɛn a liŋ a dee kɛn nyɛ ka Aluel Salva Kiir. Ɣɔc a la ra Aluel Salva Kiir a ɣöö gua̱a̱th lɛn ɛmɛ ram ɛ mut waŋdɛ jɛ na luäk alɔ. Jɛ ram ɛ mut waŋ gua̱a̱th lɛn ɛmɛ na luäk alɔ. Jɛn mi tëë waŋ rɛw dee na cuuc alɔ. Jɛn ɛ gɔaa ni ɛ waŋ kɛɛl ɛ kulɛ guic kɛ jɛ. Ɛ kuɔr amɛ cɛ waŋdɛ, ɛ ci waŋdɛ mut kuɔr ɛ thaŋ ɛlɔ. Ɛn Aluel Salva Kiir. Jɛn jɛ na luäk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn jɛ na luäk ɛlɔ̱ŋ ram mɛ ci waŋ wurɛ nɛ mɛ mut. Jɛn ram mɛ mɔ. Jɛn gua̱a̱th lɛn ɛmɛ tëë waŋ rɛw. Gua̱a̱th dee na wä thi̱n. Kun a lɛ kään kɛ ɣöö ku la gui̱ci kɛ waŋ kɛɛl inɛ bɛ lɛ gäŋ inɛ jɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ a dee la̱r yɛ lär yɛn nɛy ni kɔn ɛn te kä Europe tëë yɛn ni dɔ̱ŋ tëë a tɛny mi bi yɛ bɛ ŋo̱r a tɛny bɛ la̱n ɛ waŋdɛ. Ba bɛ muɔ̱ɔ̱n ni waŋdɛ kɛ mia̱a̱ thi̱n cɔal i̱ kɛt rɛ mia̱a̱ thi̱n mi la la̱th kɛ bi cu guic. Kɛ ɣöö jɛn ɛ yio̱w jek cɛ kual kɛ ɣöö mi ca yɛ kuany kä Jubɛ bi kual bi ku kual tamam kɛ ɣöö ni ɛmɔ ya yɛ kuany inɛnɛ yio̱w ti nhiam kɔn i̱ kual ikɛ. Ɛn täämɛ bɛ mɛ kɔk ɛ cieŋ bɛ rɔm ɛ kɔk cieŋ ɛ di̱i̱t in täämɛ cieŋ in bɛ kɔk ɛ wi̱c ɛmɔ mɛ rɛ jɛ liep bɛ bia nɛn ti cieŋ in di̱i̱t in di̱i̱t in cieŋ in ci thiak kɛ ɣöö cɛ kual kɛ ɣöö ɛn täämɛ Jubɛ mi ya yɛ kuany kɔn kual i̱ ji̱. Ram mi a kuany kä Jubɛ kɔn kual i̱ ŋɛɛ nhiam thilɛ mi nhiam mi bɛ kɔn la̱t kä Jubɛ kɔn kual i̱ jɛ. Ɛn täämɛ jɛn bɛ bɛ kɔk ɛ cieŋ mi di̱i̱t bɛ bɛ kɔk ni cieŋ kä bɛ waŋdɛ rialikä. Then bɛ lɛ lɔ̱ŋ cuɔɔyɛ bɛ mi̱th ɛ gɔaa. And then bɛ lɛ lo̱c jɔk. Ɛ can ki̱t ɛ yɛn ɛ jɛ ruacdɛ na cä la̱r yɛ ɔ cuar wi̱dun bäk mi cua la a tɛny. Ya jɛn ɛ my friend mɛ dan lakin ji̱ nɛ da̱k. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ni mɛ lɛn ɛ campaign duŋ Bol Mel ɛ ni jɛn ka dut ka tänɛ kɛɛl ɛ ni kɛ kɛn kɔn ji̱ kɛɛl. Lakin ji̱ nɛ bɛ ŋua̱c ɛn täämɛ kɛ ɣöö cäkɛ bɛ jiɔk bä cikɛ bɛ la̱t ni business ni kiɛn kɛn mëë dan ɛ guɛcä kɛn ɛ bɛ ŋa gua̱a̱dɛ kɔn ɛ kɛ ci nɛ la la ji̱ kɛɛl ɛn ɛ muɔ̱ɔ̱r. Kä a dut bä cɛ ben ɛ kuäär mi jiääk. A duɔcɛ te ta̱a̱ mi ciɛ jɛn a dut ɛ kualɛ guic ɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ derɛ ben ɛ jɛn i̱ dan cɛ rɔɔdɛ ben ciɛny ɛ lam ɛ dɔ̱diɛn ɛ te kɛ ɣöö wula nya Salva Kiir that. Ɛ wa jiök la dieth ni jiök. Jiök dieth ni jiök. Ca wul kui̱c ni jiök la dieth ni jiök thilɛ mi dɔ̱diɛn jɛ mɛ dieth. Yɔ̱ŋ kɔaŋ i̱ cɔal i̱ Salva Kiir daap ni ti ci rek kɛ jɛ. Nyaadɛ mëë guɛc gɛ bi na bɛ luäk kiɛ ben man rɔ yɔ̱ŋ kɔaŋ dhaat i̱ ci rek kɛ gua̱n. Ɛn ɛmɔ a jɛn ɛ naan in banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ mi jäl kɛ Adut daat, Adut cɛ ben ɛ baŋ. Thilɛ mi jäl kɛ jɛ, Adut ca baŋ. Kɛn a kuay wäl ɛmɛ thil lɔc ɛnan. Mi jäŋni mi jɛ kuɛth. Ram mi dee a support a kuay wäl, dee yɛn guic ram mi com, ram mi kua support a kuay wäl. Dee yɛn liŋ ram mi com. A kuay wäl mɛ tëë kɛnɛ tɛ gua̱a̱mɛ duëël ɛ te ni ala pampers kɛ la kɛnɛ te piny. Mëë dan ya̱a̱ ti kɔn jak ca jak media ɛ wut ɛ cikɛ dak. La pampers ni duëël, pampers ni gaan la kɛnɛ te piny kɛnɛ ɣa̱a̱lɛ ni kä duëël a kuay wäl. Kä kɛnɛ Kɛnɛ wut kä Jubɛ mëë cɔwrɛ mëë dan cu cɔwrɛ cu garä mi cuɔ wä guɛc ɛmɔ yɛn i̱ ciek i̱ cuɔ̱ŋ cua kä post kɛn tɔ diaal a tɔ ya jama yɛn ɛ dee kɔn ɛ dee tekä media ɛ nhiam ɛ dan tɔ̱tɔ̱ cua kä kɔn post nyin a kuay wäl dhɔrɛ cua post kä pampers ni piny kɛ ɣa̱lɛ ni kɛ ŋun ni ŋɔaani ala yor ni kɛ piny dhɔr a kuay wäl ni riɛ jiök cärɛ kɛ kuc. Ɛ tɛn rɔm ɛ jek kuäth nɛn cɔal ji̱ a wi̱i̱l. Yɛn kɔc Madiŋ a wi̱i̱l ɛŋu päl yɛn inyieth ɛn min an ɛn bilid in ma an ɛn min ca moc cärɛ kɛ jiök ɛ la la̱th kɛ raar wuni bɛ kulɛ guëë. Ɛ jiök gal Salva Kiir ca jiök kula guëë raar gua̱a̱mi a kuay wäl kɛ ɣöö jɛn ɛ kälɛ bɛ te duŋ a duut mi bi kula guëë raar wuni. Ciɛ yɛn kɔc Madiŋ a wi̱i̱l ŋut ɛ yɛ kueth ɛ jiök mi thil luɔt. Ku cɔal a kuay wäl. Ikɛ ɣöö ɛ nyɛ wa rap. Yɛn ji̱ Madiŋ a wi̱i̱l ca yɛ bɛ leny kɛ ko̱r. Ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛ dɔɔrä ni. La bum ni yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ yɛn ɛ ca tɛɛr. Ŋä lual ɛ giɛ nyaŋ. Dee yɛ bä kueth ɛ jiök ti cɔal i̱ ji̱ Warap ti thil mi ŋäc kɛ dee ŋäc ni miɛth. Kɔnɔ. Yɛn ji̱ Malual a Gɛɛr Nyaaŋ. Lɛpɛ waŋdun. Cua kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci rɛy waŋda lɛpɛ jɛn kulɛ te ko̱ri ni ti ko̱ri nɛ guic ɣöö nɛmɛ ci kumɛ mɛ daanɛ yɛn nɔŋ i̱ kɔn ɛ ri jiäŋ ni kɔn. Yɛn ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ wa nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛ ri ji̱ macakɛli. A ɣöö ci kɔn ji̱ macakɛli nɛ ni riɛk ŋut rɛy wec ken yɛn a ŋa̱c jɛ nɔn cia kulɛ nɛ yɛn diaal te ku yɛn a rɔal ku yɛn a rɔal i̱ tin nɛ ci nɛ la̱r yɛn i̱ wal a ɣöö wec ɛmɛ tim jiäŋ ŋut thi̱n ku ci yɛn a liŋ. Täämɛ ken yɛn ŋa̱ni yɛn diaal täämɛ ci ram wi̱i̱ni kɛ wi̱i̱dɛ ken yɛ wa kɔn ji̱ macakɛl ɣal nuɔ̱ɔ̱ri la thuŋ na ɣöö bi na nyiɛɛrɛ wec. Tëë di̱n täämɛ. Ala ɣöö mëë dan cikɛ wä nɛnɛ kɛn ja̱a̱ŋ nɛnɛ. I̱ thaakɛ kɛn i̱ bi kɛn ɛ juat kɛn nuɔ̱ɔ̱r bi nɛ tiath i̱ bi nɛ la̱c cɔw. I̱ ca la̱c cɔw ɛ Kiir. Atholo Kiir cɛ kɛn cɛ la̱c cɔw. La ruac mɔ ken yɛn ɛ kac. Ruac lat yɛn ɛmɔ ɛn thaakɛ lɛ i̱ ci wundɛ ɛn wä tɛ thaakɛ bia bɛɛl i̱ cia dämɛ bɛɛl i̱ bi nɛ tiath i̱ bi nɛ la̱c ni cɔw. Cia la̱c cɔw la thuɔ̱k. Thaak ɛmɔ i̱ ci Ŋundɛŋ wee ti Ŋundɛŋ i̱ wee bi kɛn thaak de kulɛ wee juat cia dämɛ juat i̱ bi nɛ tiath i̱ kä bi nɛ la̱c cɔw. Wee cia däk i̱ cia la̱c cɔw. Ɛŋu kula kac thi̱n ɛ rietdun ɛmɔ ɛn ɛ lat yɛn ɛ ce̱tkɛ muɔ̱ŋ ce̱tkɛ dɔ̱ŋ i̱ muɔ̱ŋ ni yɛn kɛ riet kä cɛ bän tuɔɔk exactly wee cia wec däk kä cia la̱c cɔw. Alaja mumkin nɛ gul ɛ nath Madiŋ Awil. Ya jamaa iti nath Madiŋ Awil. Ma de kali nath del, nath Warap del. Ilab lekum. Iti afta ayunkum. Wa shuf el ayi tariga mumkin tamal bo haja. Lanu asa nas Gogrial wa nas bugul nas Warap de, asa galab lekum. Balu kulu le nas Awil. Lanu barfin nas Awil de, de nas begder kulu shi. De nas al hum begder bi amul ayi haja. De nas gadirin. Zai ma shuftu Bol Mel. Waladkum Bol Mel. Kef asa? Jabu from fok. Hatta bika jadaw fi sijin. Ma fi zol bita Malual Agiɛr Nyaŋ ba bita kashuma fi South Sudan asa. Lo fatahta kashumak ita zol min Malual Agiɛr Nyaŋ de wala ita min Nuer, rasak sijin. Lo ita min nas Awil, o ita min Nuer, Nuer la, Nuer ma Nuer, Nuer Wew. Ina na Nuer Wew, Nuer bita Nuer al asili, wa Nuer Wew bita Salva Kiir. Kui̱dɛ mɔ. Iti ya nas Awil, shuf nas Warap de kwes. Afta ayunkum. Kui̱dɛ mɔ, jɛn dee lat kɛ kui̱ ji̱ Awil, tɔ̱tɔ̱, kɛn kɔn in banɛ nyuak, kɛ yɛn ner pay ben di. Ciarɛ jɛ kä lakrɛ jɛ kä bia mi la cɔal Sam a bia jɛ lat. Thank you yɛn ɛ cia Sam lɛl tɔ. Thank you yɛn ɛ dial tɔ. Mal dit kuäär gɛ dit, mal dit welcome. Thank you yɛn ɛ cia ti ŋuan tɔ lat tɔ. Thank you. Kui̱cɛ mɔ yɛn ɛ di cɔal ji̱ Gambɛl. Jɛ ruacdɛ mi jɛ lar yɛ. Yɛn yɔrɛ ni rɔɔdun kä cuarɛ bar yurä kä. Kɛ ɣöö bar cia ŋa̱c mɛ yɛ wä kuäärä mɛ la wal ni näk ni nuɔ̱ɔ̱ri ruacɛ mɔ bä nyɔk kärä rut bä nyɔk ɛ lat. Ɛn ɣöö bar ŋäc yɛn ɛ mi cɛ ben kuäärä Bärnamij dee wä bɛ nuɔ̱ɔ̱r näk kä Gambɛl. Ɛn täämɛ jɛn ilɛ a kiɛn ɛn ɔmɔ ɛ pursa. Nɛmɛ ɛ pursa dun kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn la majority tɔ. Yuɔrɛ a bi yi̱k ɛ bɛ ben kä yɛn puɔ̱nydun community a naŋ ɛ kɛ kɛ majority kɛ ɣöö yɛn la majority. La duŋ bärɛ mɛ yɛn ken yɛn ɛ nɛn ɛ gɔaa lia̱a̱ li̱w kɛ kɔn kɛ run diaal ɛ ti̱i̱ mi ci Kuoth na nöŋ mi cɔal i̱ election. Ma nɔmɔ dee ɣeelu. La ruac inan latdɛ kä Baibol i̱ cuarɛ dɔ̱ŋnikun i̱ jaŋ jaŋ käm jiök. Ji̱ ram mi ci böödu ciɛ ka̱m ba̱a̱r ceri ram mi ci ŋulɛlɛ ceri kɛ ram mi tëëdi, ram mi ci ba̱a̱r ka̱m bööd ceri kɛ ram mi tëëdi. Ken nuɔ̱ɔ̱ri näk ɛnɔ ji̱ ram mi ci ba̱a̱r yuri kä ken nuɔ̱ɔ̱ri näk kɛ ɣöö böödu nɔmɔ jɛn bi ba̱a̱r wä nööŋ nhial kä jɛn ba̱a̱r ɛmɔ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ näk ji̱n ken nuɔ̱ɔ̱ri näk. Wuni kuanɛ tekɛ tiɛɛl, kuanɛ tekɛ mi cɔal i̱ tiɛɛl. Canɛ jɛ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ täämɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n canɛ jɛ nɛn wa̱a̱ wa̱a̱ jɛ ɛn täämɛ. Mi cäŋ li̱w wi̱i̱ gua̱a̱m ɛ thɛr ram kɛɛr kɛ ji̱. Ciɛ mi cuc kɔn wäni täämɛ. Dɔl kɛ ni kɔn ɛ kɛn jur, dɔl kɛ ni kɔn. Tekɛ tɛ kɔn ɛ täämɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ci lɔcdɛ jiɛth kɛ jɛ ciɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ɣälɛ mi ji̱n gat mi go̱o̱ri mi̱eth ram mi go̱o̱ri kuän. Dɔ̱ŋ jɛ ram ɛmɔ ciɛ mi te gaat kɔn ti go̱o̱ri kuän. Mi ji̱n ram mi te lɔcdɛ kɛ wec ci lɔcdu dee mi tɛɛth kɛ ta̱a̱n tɛ kɔn. Ɛn dee mi dhɔran te ŋuthin cäŋ ni caar thilɛ caar, cäŋ ni duel gɔɔr, cäŋ ni duel wal. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛn mi tɔt. Kä wec yɛ ci kɔn thuk, wec yɛ ci kɔn thuk kä South Sudan. Jɛn ɔ cäŋ ni duɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ kɛn kɔn ɛn ni jäk inɛnɛ tëë mi canɛ cam thi̱n ni wec yɛ dan ëë thuk naath jɛ i̱ cin thilɛ. Thilɛ mi ca ni nɛn rɛy dhɔaaran ɛ täämɛ dho̱r kɔn naŋ ŋuan diaal. Thilɛ mi gɔaa mi ca ni nɛn thi̱n ɛ täämɛ mi ca la̱t inɛ i̱ jɛn duŋ wec yɛ thuk kɔn. Ɛn ɛmɔ garɛ dit lɛ lɔcdu lɛ te tiɛɛl mi tɔt. Ji̱n yɛ cäŋ la ti̱i̱t i̱ bä garɛ dee te ni mi dit lɛ lo̱k. Kuɔmɛ guic i̱ ɛmɔ ɛn dhɔrun. Lɛ a buda ɛ jɛn gua̱a̱r, ɛ jɛn gua̱a̱rdu thil i̱ gua̱a̱r i̱ diɛn yäŋ ci wäni ni ɛ jɛn dhɔrun. Ci wäni ni wala ci wäni ni dhɔrun. Ɛŋa yam rɔ kuɔny ɛ ja̱a̱ni dee wä gat ti la li̱w nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ti la li̱w tin di̱t tin tekä Jubä ŋa̱c yam ɛ nɛn ɛ ya wä kuɔny ɛ ja̱a̱ni kiɛ rɛy tɛɛt kiɛ rɛy Jubä. Cia nuɔ̱ɔ̱r mɛ nɛn mi cɛ ku li̱w ɛ ŋa̱ri kɔn in di̱t ti la li̱w cia mɛ nɛn ya wä kuɔny ɛ ja̱a̱ni. Kä ɣöö a ɣöö dhɔrun i̱ dhɔrun jɛn ba yi luɔ̱ny i̱ thi̱n ɔ ba yi wä kuɔ̱ny i̱ dhɔrun. Ɛ jɛn ɣöö dhɔrun tëë gua̱a̱dɛ. Mi ci kɔn wä la̱t ni duun raadädiɛn ciɛ mɔ wä yɛn luäŋ ni wut mi cɔal i̱ Kiir ɛn täämɛ dhɔran ɛn lɛny gua̱a̱mɛ kä yɛn wä yɛn luäŋ ni Kiir ɛn täämɛ dhɔran ɛn guic yɛn ɛ tëë di̱t ɛ. Thilɛ dhɔr mi gɔaa kä kɔn ni ɛ bän ti wä kul teni kɔn thi̱n kɔn wäri kɛ rɔ. Thilɛ mi a thi̱n. Mi ti wä tekɛ ɣöö yɔl. Mi kul an dhɔr ɛn dee kɔn wä jɛ dhɔran kɛ ɣöö teni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kɛ rɔ. Thilɛ nɛy ti ca mat kɛ kɛ nɛy ti kɔn jɔa ru wän yi̱k jiɛn ca wä ji̱ kɛn bikɛ wä dhɔl kärɔɔdiɛ ci duɔth ni nuɔ̱ɔ̱r thi̱n waŋdɛ ɛt kärɔɔdɛ. Mi thilɛ rat diɛn mi nyuak yɛn ɛ kɛ jɛ kä jɛ nɔn ŋot ɛ wëë tip. Cien ya mat ɛ bär tik ti ya mat kɛ ja̱a̱ŋ tik ti ya mat kɛ ŋun cien ɛ dee lɛ lat ti te nɛy te ji̱ keny thi̱n ti kä te ji̱ pa̱a̱n gaak thi̱n kä te lɔw thi̱n. Ɛ täämɛ ɛn wec cɔal i̱ Jɔŋley kualɛ la̱n i̱ Bor, kualɛ la̱n i̱ Bor ɛ la wec Bor. Ɛ la Great Fangak kɛɛliw ja̱ baaŋ thil mi la̱t kɛ thi̱n, Great Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r ja̱ baaŋ thil mi la̱t kɛ thi̱n. Mëë yi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ti dhɔriɛn cua ca no̱o̱ŋ ni wä Jubɛ yua no̱o̱ŋ Bor. Mëë ŋäc kɛn ɛ dhɔriɛn mi la dhɔriɛn ba jɛ mal ɛ cuɔp kɛ kɛ pɛth cua car ɛmɛ no̱o̱ŋ ni kä Jubɛ yua no̱o̱ŋ Bor yua wä pek Bor. Ɛŋu ken ɛ rɛ̈t piny ɛ car ɛmɔ wëë ni kä derɛ cu wä wi̱i̱k ni kɛ diaal. Derɛ wä ka yot derɛ wä rɛ̈t rɛy lɔkä. Cua no̱o̱ŋ ɛ car yua wä pek Bor. Mi guic kui̱ ma kaal ɛmɔ te ci dee ku cak riet thɛm di ku cak riet thi̱n. Kui̱ te ji̱ keny thi̱n. Mi guic jɛ nyin ben ti wä bä kulɛ ruac nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔɔdiɛn bä thil mi te thi̱n. Kɔn yio̱w kamɛ kɛ kä bakɛ bä luɔ̱ny ni kä Kiir yio̱w bakɛ ka̱m ji̱ bi tin ji̱ ki la yio̱w wec naŋ kɛ bikɛ wä ka̱m ji̱ gɔal Kiir. La yio̱w tin kɔn la yio̱w state tin kula budget state in go̱rɛ kɛn kä Juba bikɛ naŋ ni kɛn diaal bikɛ wä ka̱m kɛ. Ci wec dee lɛ mɛ la̱t kɛ kɛ dee ji̱ wuɔc kɛ ji̱. A duut puɔ̱nyni cä liŋ. Ta̱kɛ malum mi gɔaa la jiök raan no̱o̱ni yio̱w. Puɔ̱nyni a duut cä nɛn liŋ kä Makal kä wut ɛ yɔal i̱ dɔɔlɔr. La yio̱w la kä ben go̱o̱rɛ kä bee yio̱w ni yio̱w tin la yio̱w no̱o̱ni yio̱w. Yɛn ci yio̱w naŋ ba yio̱w woc. Ci yio̱w naŋ ba yio̱w woc wuli tey wuli tey a ci yio̱w. Bikɛ wä li̱m ŋɛn ti tɔɔt kɔn tin nyin tɛk kɛ ŋuni kɛ ŋu bikɛ tha̱a̱ŋkiɛn tɔɔt kɛ naŋ bi tha̱a̱ŋkiɛn ka̱m kɛ. Lɛ dan Nyandɛŋ kä Taban Dɛŋ ɣa̱c bä. Lɛ dan ni wi̱c cɔl ni Nyandɛŋ Malɛ. Lɛ dan ni wi̱c Nyandɛŋ Malɛ kɛ yio̱w Bentiɛw. La luäkɛ ni Nyandɛŋ Malɛ kä Bentiɛw cucɛ kɛ yio̱w percentage bi ta̱a̱ ɣɔɔ yɔ. Alaŋ a di dan jɛ kulani. Cuɔc dan ëë dan cuɔc yɛ cuc kɛ kɔn dɔɔr mëë cam kɛ ɣɔɔk kɔn cam kɛ bɛl kɔn mëë da̱k kɛ dhɔran kɛɛliw mëë kap kɔn ɛ dɛy diaal ɛ kɔn ni kɛ wi̱ic kɔn. Ko̱mɛ dan thilɛ thuɔr bi yɛ la bɛn naŋ ɛn i̱ yɛ wi̱c ɛmɛ bia dɛy kap bia kɛ kap bia kap wi̱c ɛmi. Bi ji̱ wec ɛmi kɛ lɛ kɛ kap ba kap wi̱c ɛmi. Kɛn dee yɛ bä thilɛ kɛ ta̱a̱ in bäni kɛ rɛy wecdun bi kɛn det ben cam cam kɛn kuan diaal cam kɛn ŋɔaani diaal. Dee jal pialɛ. Naŋ kɛn bieyni nath. Kɛn kɛn mä nath. Yɛn kulɛ ani cuɔ̱c ɛmɔ ɣɔn täämɛ. Minister den a ben a wä jek cua bä nyɔk na kɛ näk. Cua bä nyɔk ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ näk. Minister den a lɔ̱ŋ ikɛ wä ca wä jek cua kulɛ bä nyɔk ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ näk. Nuɔ̱ɔ̱ri kua nyin kiɛl ɛ cam tëë ku na la nyuur tëë ku dee la kap tëë ku kualɛ wä jek wi̱c. Wuni ca na wi̱dan wä dhɔran. Bɛ remain like this. Ko ciaŋ a yɛ wä kumɛ mi naan ɛn tekɛ wec jɔal South Sudan cɛ kɛɛr kɛ ɛn raan. Kuany ji̱ walɛ yio̱o̱k ku bi kual tha̱a̱ŋkiɛn. Bi rɔ wä kok cieŋ wi̱c dɔ̱diɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ti bi kɛ kaŋ wat ku bi kɛ lät mu kɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö ba wec ɛmɛ la̱t ti kiɛ ba wec ɛmɛ la̱t ti kiɛ ba wec thilɛ jɛ kä South Sudan mafi. Ala riɛk ëë di̱i̱t ëë te kɔn ca pär wi̱c. Ala riɛk dan ëë cuuc kɛ kɔn kɛ run nikɛ Nyanya 1 nikɛ Nyanya 2. Män SPLA ca pär wi̱c. Ca pär wi̱c. Duundɛ ɣöö thilɛ mi thil pek. Thilɛ mi thil pek. Thilɛ mi thil pek. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa ti diaal tekɛ kɛ pek. Tekɛ mi cɔali time for everything. There's a time kɛ tok, time kɛ wiee, time kɛ buɔth, time kɛ lia̱a̱, time kɛ da̱p ran, time kɛ lia̱a̱ ran, time kɛ whatever, time kɛ mi jiääk, time kɛ mi gɔaa, time kɛ te diaal ɛ te dek thi̱n. And I'm very sure Nuɔ̱ɔ̱ri bia tok dɔl. Bia tok dɔl nɛ la wä wen ti di bi yɛn a lɛɛŋ ni kɛ la lɛɛŋ. Bi yɛn a lɛɛŋ ni kɛ la lɛɛŋ. Na tekɛ lɛt. Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ lɛt. Jɛn kulɛ tekɛ ri ko̱o̱ri ti diaal ti ɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ lɛt. Banɛ lɛt kɔn diaal banɛ jɛ thuk nɛ mɛ. Banɛ jɛ thuk nɛ kɛ mɛ amäni jɛ thuɔk. Mäni South Sudan loc gua̱a̱dɛ mi gɔaa, amäni Ethiopia ba la̱t bä bɛ gɔaa bɛ loc gua̱a̱dɛ. Kɛn wi̱i̱ kɔn riɛŋ kɔn ɣɔn ŋuɔ̱ri. Bikɛ dhil yi gɔaa gua̱n ni kiɛn diaal. Kä South Sudan amäni Ethiopia tekɛ bär ti nyin nyieth ɛ tɔ̱ bä. Ɛn bär bä ba wi̱diɛ luɔc kɛ dup diaal. Amäni wi̱i̱ kɔn gua̱th banɛ ciɛŋ kɔn diaal. Bikɛ dhil yi banɛ rɔ̱ dhan il pal piny. Thilɛ give up. Thilɛ give up. Cuanɛ give up. Kuɛ kɔn ɛ di ruacnɛ kɛ run wäl te wi̱c, run wäl diɔ̱k. Ɛŋu ruacnɛ kɛ run wäl diɔ̱k? Nɔŋ nɛn ruac. Nɔŋ nɛn ruac. Kɔn ŋuni ti. Di ria wi̱i̱ lät bi ben ji̱ cuuc bi bɛ ruac. Kä ci ɣöö tëëk ɛmɛ la di mɛ dɔ̱ŋ bɛ te ram kɛl mi bɛ wä wi̱i̱dɛ. Kɛ ruac jɛn ɛn lät ti diaal, ruac jɛn ɛ cak ɣɔw, ruac jɛn ɛ cak ɣɔw, ruac jɛn ɛ lät ti diaal, ruac jɛn ɛ nath ɛ rɔ maanyɔ. Mäni mi ci dee ruëëc bi ɛ wä liŋ. Bɛ rɔ nyɔk ɛ wä wi̱i̱du. Mäni mi ci dee pa̱r wee mi wi̱i̱ wä liŋ ca ri̱t mäni ji̱n bä bi wi̱i̱ rɔɔd bä nyɔk kam nhial. Täämɛ tëë nɛy kɛ nɔŋ bäŋ nɛn wi̱i̱ naath ci nɛ bäŋ wi̱i̱ naath. Ɛŋu dee nɛ wi̱i̱ naath bakɛ duŋ wec ɛmɔ gɔaa ɛn täämɛ dee nɛ lan ni ti kɔ̱kiɛn ni diaal thi̱n. Cɛ run ɛ di̱t ɔ dee lan ni nyin culture, dee lan ni nyin nuɔ̱ɔ̱ri, dee lan ni tëk nuɔ̱ɔ̱ri, dee lan ni history ni nuɔ̱ɔ̱ri, dee lan ni tia̱a̱ thi̱n, dee lan ni tëk nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ŋu culture wa jat dee can ni ŋu ko̱r kɛn ŋu cakɛ dee la. Kä kɛ ɣöö jiök cieŋ. Kɛn a nhök kä ɣöö ba mot dɔ̱diɛn mi gɔaa ba lat. Kɛ ɣöö riɛk ci di̱t. Nɔnɔ gɔaa cä yɛn ɛ. Ala ɣöö kɔn ɣöö ka̱m ni lɔcdan ɛ bum thilɛ mi thil pek. Ji̱ raan kɛɛliw la ŋui̱ny jɛ thilɛ mi thil pek. Cäŋ wä yan jɛ luɔc puɔ̱nydan ɛ täämɛ. Cäŋ wä yan jɛ luɔc puɔ̱nydan ɛ täämɛ, yan jɛ luɔc puɔ̱nydan ɛ ŋot ɛ bä bɛ tekɛ pek. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛn ti banɛ nyuak kɛɛl kɛ thaak wä kɔn cuanɛ give up. Ti diaal go̱r kɛn buɔ̱m lɔaac. Go̱r kɛn ɣöö ji̱n mi ti kɛ dhieel bi mi lätdi bi ɛ luäŋ. Ram mi give up a jɛ ram mi la thil mi la lätdɛ. Ji̱n mi ci give up la mal a give up thil mi la luäŋ kɛ lätni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn wec ci kɔn yɛr jɛ go̱o̱r kɔn ɔ bɛ gɔaa, wec a yɛr already ku kɔn lɛ go̱o̱r ɔ wec bɛ gɔaa. Jɛn ɛn te kɔn thi̱n ci kɔn yɛr jɛ. Mäni nɛ ku la wä dee i̱ tëë criminal ti lo̱r gat kuɔn ɛ kɛn ku wi̱c lɛ yar tɔ. Kɛ go̱o̱r mi̱eth. Kɔn ku kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ wec jaak gɔaa kɔn nɛn kɔn ruac ti kɛn tin dueeny mac kɛ tin lat jɛ kɛ tin te di go̱o̱r kɔn bɛ wec gɔaa. Ba wec mi gɔaa ba ciɛŋ nɛy diaal gɔaa ci na rɔ̱diɛn mi nyiir ci na rɔ bi lo̱k ca ram bi näk ɛ ŋak thilɛ gabilia cɛlɛ mi cɔal ɣöö bi lɛ wä lan ni duŋ ja̱a̱ni walɛ ja̱a̱ŋ lan ni duŋ nuɔ̱ɔ̱ri bi ram mi nyin kɛ la̱t wi̱i̱dɛ. Kɛ kɔn ram wi̱i̱dɛ. Ba system mi gɔaa ba la̱t system. Ba democracy ba la̱t mi gɔaa mi ba voting ba yuɔr bi rɔ cuŋi. Bi rɔ cuŋ la ɣöö cuŋ rɔ mi ci pɛn ci pɛn ji̱n. Ba mi cɔal i̱ degree mɔ ba woc degree kuany kɛ mäni cueer kuany kɛ mäni ciöör kuany kɛ mäni daar kuany kɛ di̱i̱t lɔɔni diaal. Bi kɛn wec kulɛ ben cap. Ba wee ruac kɛ democracy ba na bo̱o̱t ci pa̱a̱th ci pa̱a̱th. Ɛn kɛn nɛy di no̱o̱ŋ ji̱. Thilɛ wec mi dee ruac kɛ degree ba cuɔr ɛ wä kuany ni dueelɛ bɛ ben bɛ wec bɛ däk bɛ wec bɛ na bɛ näk ba cuɔr dɔ̱diɛn nyɔk ɛ kueny bɛ nööŋ ba mudädiɛn cuɔr ŋu. Da̱a̱ diaal mäni gaat guäyni diaal kɛn kulɛ lɛt. Ku gaat wuni ni com kɛnɛ gaat mäni com kukɛ lɛ yic. Kuk cueer diaal kuk kɛn wec lɛ dɛk. Min bä thuɔ̱k kɛ jɛ bä thuɔ̱k kɛ voting ji̱ Gambɛl. Yɛn ji̱ Gambɛl cä yɛ lam. Cä yɛ lar in voting ca tuɔk ɛ walɛ mär run ram wä bar wä yur kä jɛ cäŋ wanɛ näk ɛ bär ba kɔn näk ni ji̱. Liɛŋɛ yɛ ruacdä nɔmɔ. Ya jama ji̱ raan Gambɛl. Cier yɛ ji̱ Gambɛl bikɛ wä jiö bia liɛŋɛ wä a guamɛ. Ram bɛ bi bar nööŋ bi na bɛ näk cäŋ kɛɛl bɛ bar path ba kɔn näk ni ji̱, ji̱ ram mɛ ci bar nööŋ nhial ɔ jɛn ji̱ ram ba kɔn näk kɛ nhial. Kuoth la liŋ ruacdä. La liŋ mi ca lar. Ciɛ dee ŋa̱c ɛn ŋa̱cɛ. Ŋa̱cɛ mi ca lar la liŋ jɛ. Lakin ji̱n ciɛ dee ŋa̱c. Ciɛ amara diɛ ɛn ŋa̱cɛ. Banɛ dhil tekɛ tiɛɛl kɛ cieŋ, banɛ dhil tekɛ tiɛɛl kɛ dhɔran, banɛ juɔr, banɛ dhil jɔk ji̱n bi la min jɔak. Bi dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä bi ɛ la nhiam. Bi dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɔn la nhiam kɛ nhiam bi ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö dhɔra. Kɔn nɛy ti naath bi ɛ la nhiam bi dhɔr jur kulɛ wä la jɔk. Bi juɔr kulɛ wä lɛ dikä ɛ ci nuɔ̱ɔ̱rä kɔn lɛ dikä. Thank you very much. Yɛn ɛ diaal kɛ ta̱a̱ mɛ can thukä. Thank you bä kɛ ciɛrɛ ya ciɛrɛ mɔ. Thank you kɛ participation ni ca lat. Lɔcdä tɛth. Ɛn thank you. Ɛn banɛ lɛ jiök run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Thank you, thank you, thank you. Kɛ ta̱a̱ mɛ can naŋ kɛɛl. Run the same time banɛ jiök. Ɛn jɛ. Ɛn bye.